الفرق بين microscope photonique électronique à transmission, microscope électronique à balayage MEB. الاوجه المقارنه هما هادوما les éléments. عندنا مع الاول source d'énergie, مصدر الطاقه. ال microscope photonique عنده les photons من الفوتونات, وهادو زوج la source d'énergie تاعهم هي les électrons, الالكترونات. Les lentilles هما هادوك الزجاجات اللي يتوضعوا في الميكروسكوب. تاع ال photonique جاي مزجاج en verre, électromagnétique تاني. Le support de l'échantillon هو هذاك وين يتحط اللي رايحين نقراو عليه, lame en verre plus la lamelle. ال microscope électronique à transmission هي grille métallique. في ال balayage عندنا grille métallique. Grossissement تكبير عندنا من 40 حتى 2000, هذه من 2000 حتى المليون, وهدايا من 1000 حتى 150,000. دوكا pouvoir séparateur, القدرة على التفريق. القدرة على التفريق 200 نانومتر, هذا 0.2 نانومتر, وهذا 20 nanomètres. Les coupes تما كيقطعوهم شحال, هذا يكون mince رقيق, وهذه ultra mince بزاف رقيقه. Et هذه تاع البالياج نسموها réplique. ال coupe هذه هي ال réplique. Trajet de faisceau هو هذاك الاتجاه تاع الضوء, ولا تاع ال photonique نشوفو من التحت للفوق كيفاش الاتجاه تاع الضوء, ياك هذاك كي نشعلو الفلاش هذاك يجي للفوق. Contre l'électronique à transmission ou à balayage نشوفو من الفوق للتحت. دوكا la mobilité du faisceau, التحرك تاع هذاك ال faisceau. ال faisceau fixe في ال photonique, faisceau fixe تاني في la transmission, و faisceau mobile تما يتحرك تاع ال balayage, parce que يبدا يشوف هكا, بعد هكا, بعد يشوف هكا بالطرف. Bon, ال contraste في ال photonique عندنا colorant, وهذا ال microscope électronique à transmission عندنا les contrastants هو métaux lourds, و balayage عندنا ombrage métallique. دوكا l'image بال microscope photonique شوفوا la structure, البنيه, ما نشوفوش ب les détails. قلت لكم déjà في ال microscope électronique à transmission نشوفوا l'ultrastructure, هي ما فوق البنيه, نشوفوا بزاف les détails. هادية à balayage نشوفوا image en 3D. قلت لكم parce que هذاك الميكروسكوب يدرس لنا هكا, من بعد هكا, من بعد من الطرف. Bon, دوكا واش بقى لنا؟ Confection des coupes. عندنا هادي نسموها microtome, ultra microtome, échantillon massif. دوكا l'observation كيفاش رانا نشوفو un tissu vitaux ou mort, تما نشوفو الخليه تاع عفسه حيه ولا ميته. Bon, هادوما زوج نشوفو خليه ميته. دوكا la technique utilisée في ال photonique histologique, transmission هي cytologique, و balayage cryodécapage plus ombrage. دوكا la fixation ولا التحديد, هذه ال photonique هي نلقاوها chimique, نثبتوها ب l'alcool. كيف كيف عندها نستعملو produit chimique بصح هو l'aldéhyde. في ال balayage نستعملو fixation physique اللي هي azote liquide. دوكا l'inclusion اللي هي الادماج, باش ندمجو هاديه نديروها في ماده اسمها la paraffine في ال photonique. Par contre في ال microscope électronique à transmission نستعملو la résine, وفي البالياج ما نستعملوش. دوكا كيفاش نحسبوا la formation تاع l'image agrandie, تكبير تاع l'image اللي عندنا؟ Bon, عندنا نحسبوا l'oculaire اللي هو هادوما اللي نشوفوا بهم, نضربوها في l'objectif باش نلقاو ال grossissement تاع microscope photonique. هاي ليك كيفاش نشوفوا ال microscope photonique. L'observation vitale قلنا من قبل, هاي ليك ما نشوفوش كاع les détails, نشوفوا برك خط هنايا, ونشوفوا هنا دويره كبيره, ونشوفوا خط هنا تانيك. كيفاش نقولوا observation vitale des cellules épidermiques تاع الجلد, d'écailles de bulbe d'oignon, parce que رانا ندرسو هنايا تاع البصل, dans une goutte d'eau salée, استعملنا الماء المملح. Observé au microscope photonique grossissement 400. Les étapes تاع la technique histologique: عندنا ال prélèvement sur le vivant, نحولو قطعه اللي راح ندرسو عليها, بعد نديرو la fixation avec des produits chimiques اللي هو l'alcool, la déshydratation اللي هي تكون par degré croissant, تسمى يبدا يطلع من 70, 90, 100 الى اخره. ومن بعد هذيك عندنا inclusion à la paraffine, تسمى نديروه بالبارافين. ومن بعد هذيك réalisation des coupes, نبداو نخدمو في هذوك القطع باش نقسموهم. ومن بعد réhydratation, تما نعاودو نرجعو لهم الماء. ومن بعد coloration, راهي coloration. ومن بعد observation au microscope photonique. شوفوا الفرق بين ال microscope photonique و microscope électronique à transmission. هذه la même cellule برك رانا نشوفوها ب différents microscopes. هنا observation de cellules sanguines au microscope photonique met en évidence un monocyte. هذه خلايا دموية, technique des frottis sanguins, grossissement 400. هنايا observation de l'ultrastructure d'un monocyte au microscope électronique à transmission, technique cytologique, grossissement 20,000. La zone dense هذه هي وين ما جازوش les électrons, ما تخليهمش يجوزو. Par contre, la zone claire هي transparente aux électrons. Document الاول permet d'avoir une vue générale du tissu, نشوفو نظرة عامة على هذاك المجموعة من الخلايا, observation histologique. Par contre, document deuxième présente une vue de détail de la cellule, نشوفو les détails, observation cytologique. كي نشوفو بال microscope électronique à balayage, نشوفوها en 3D parce que les électrons واحد قلت لكم يجوز هكا, واحد هكا و واحد هكا. Observation de la surface d'un macrophage, البالعة, à proximité de deux globules blancs, كريات بيضاء, au microscope électronique à balayage, technique d'ombrage métallique. La technique des coupes minces ou cytologique نسموها ou cytologique, le but تاعها obtenir à partir d'un échantillon parfaitement conservé des coupes suffisamment minces, قطعة بزاف رقيقة, pour être transparente aux électrons, تسمح بمرور الإلكترونات, et suffisamment contrastée pour donner une image nette à l'écran ou la micrographie. Les étapes تاع la technique cytologique: عندنا fixation, rinçage, déshydratation, نحو الماء, inclusion à la résine, في histologique la paraffine وهنايا la résine, confection des coupes ultra minces ou ultra fines, نديرو des coupes بزاف رقاق, الاخرى في l'histologique minces برك. وهنايا نستعملو contraste. ومن بعد observation directe, ومن بعد نشوفو observation des micrographies au microscope électronique à transmission. هم لك les étapes تاع l'électronique à transmission. La dernière technique هي cryodécapage. Le but تاعها permet l'observation des surfaces intra et intermembranaires. Le plus souvent appliqué en microscope électronique à balayage, l'observation peut se faire dans certains cas au microscope électronique à transmission. Principe تاعها l'obtention d'une réplique de l'échantillon étudié. Les étapes: عندنا congélation, fracture de bloc, confection de la réplique, élimination de l'échantillon biologique, lavage de la réplique et observation au microscope électronique à balayage. Bon, هاليك congélation, cryofracture, تسمى نقسموها على زوج. ومن بعد عندنا décapage ou sublimation. ومن بعد عندنا ombrage, نسقطوا عليه les électrons, بعد consolidation, بعد réplique après digestion par H2SO4. وهذه les étapes تاع ال microscope électronique à balayage.